Good afternoon, Iloilo. Nag-day off si ka-baby ko. So ako na lang din nagkadto sa may San Miguel, Iloilo para mag-shopping. Unlimited shopping sang frozen foods. Okay, check nyo bala. Okay, ang tanan nga baligya ni Guapa, baklunta. Okay. Siupaw, Hungarian sausage, Dubai chocolates, Tostillos, tanan-tanan basta baklod. Okay, lista lang ha. Then, tapos tanan-tanan i-deliver. May embutido pa. Wow! Excited na ako. Ilista tanan, then i-computon, deliver lang sa balay, okay? Yes po. Guys, grabe! Alas ni ka-baby ko kaya nag-day off. Wala siya sang Pasko sa akon nga frozen foods. So guys, see you here diri sa San Miguel. Okay guys, visit diri sa Manong and Hoodies Frozen Foods sa may San Miguel, Iloilo. See you! Ginapanawagan ko si ka-baby ko. Kung makita mo ang post ko, hindi ka maglaway ha. Kay tinag-day off ka man, sorry, pasensya. Ako na lang ni Anay. Mag-visit ka sa balay, pakaunon talang ka libre, okay? Salamat sa tanan. See you on my vlogs. Thank you for viewing. Mwah!